Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sylvia Fitriani, NIM 1731452011072. Di sini saya akan mengerjakan tugas KIE, yaitu tentang pelayanan informasi obat pada pasien flu dan batuk. Selamat menyaksikan. Pertama, kita harus mengetahui apa yang dimaksud dengan flu dan batuk. Penyakit flu adalah salah satu penyakit pernapasan yang disebabkan oleh virus atau virus influenza. Sedangkan batuk adalah bentuk mekanisme protektif normal ketika saluran pernapasan berusaha untuk mengeluarkan benda asing maupun lendir yang terlalu banyak dalam saluran pernapasan. Ini mau obat batuk dan flu karena 5 hari adikku batuk sama flu tidak berhenti. Ya, 4 tahun, 4 tahun. Iya, yang sirup saja kalau ada. Ini obatnya dimusilin, ini ukuran 60 ml. Jadi obat ini dapat digunakan sebagai obat flu, obat batuk, obat sakit kepala, demam, dan bersin-bersin. Berapa kali sehari minum adekku? Jadi ini obatnya digunakan 3 kali 1. 3 kali 1 itu 2 atau sampai 3 kakak atau 5 mili. Iya. Obat ini bisa digunakan untuk anak-anak 2 atau sampai 5 tahun. Jadi yang di atas 5 tahun tidak dapat digunakan. Oh iya, jadi ini bisa sebelum makan atau sesudah makan ya? Ini obat bisa digunakan sebelum atau sesudah makan. Oh iya. Tapi Kak, jadi ini bagaimana efek sampingnya? Jadi obat dimusilin ini efek sampingnya itu dapat menyebabkan nyeri, mengantuk, dan kejang-kejang begitu. Jadi saat itu kalau misalnya muncul efek samping tersebut, pasti konsultasi ke dokter. Oh iya, jadi kalau misalnya muncul gitu salah satu efek sampingnya, datang Mbak, aku bawa adekku ke dokter konsultasi. Oh iya, makasih deh. Jadi berapa ini Kak? Ini harganya 17.000. Oh, jadi 17.000. Tapi Kak. Iya, terima kasih. Mari. Terima kasih telah menyaksikan video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.